Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnul Qayyim fi Zadil Ma'ad, min dzikri fawaidis shalah ma nassahu. Was-shalatu majlibatun lirrizqi, hafizatun lis-sihhah, dafi'atun lil adha, matradatun lil adwa, muqawwiyatun lil qalbi, mubayyidatun lil wajhi, mufarrihatun lin nafsi, mudhibatun lil kasal, munshitatun lil jawarih, mumiddatun lil quwa, syafi'atun lis sadri, mughadziyatun lir ruh, munawwiratun lil qalbi, hafizatun lin ni'mah, dafi'atun lin nikmah, jalibatun lil barakah, mub'idatun lis syaitan, muqarribatun lir rahmah. Dhâddhi, fungsin panjhennengngan maos shalawat è alam dhunnya mangkèn nèka, parlon tojjhuwânna kaangghuy kasennengngan odi' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Nèka tojjhuwânna maos shalawat. Di antarana, èghâmpang rejekkè. Rejekkè nèka duwâ', bâdâ rejekkè pangatako, pangatako. Bâdâ rejekkè, rejekkè dhunnya. Palèng rajâna rejekkè, rejekkè pangatako. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Dhâddhi orèng bânnya' maca shalawat, èrejekkèna tako' Allah Ta'ala. Buwân tako' Allah Ta'ala nèka. Panjhennengngan neng alam dhunnya senneng, lebbi neng akhèrat. Itu orang jhâ' kasekka. Hafizatun lis-sihhah. Èka sehat, orèng bânnya' maca shalawat. Èka sehat, bâdânna sehat. Pèkkèranna sehat. Pas ampon mèkkèr ghânèka, odi' neng alam dhunnya. Dafi'atun lil adha. Panyakèt sè bâdâ è bâdân nèka paèlang bi' Allah Ta'ala. Bi' orèng nyaman dâ' remma odi'. Matradatun lil adwa. Anolak ka panyakèt. Muqawwiyatun lil qalbi. Atèna andi' pendirian sè kowat, rassana odi'. Andi' pendirian sè kowat atè. Dhâremma sè maksod pendirian sè kowat atè nèka? Sampèyan jhâ' la tangka èsalèneng kayakinan atè. Rèng pon atè èsalèneng kayakinan, odi' nèka kobâsa odi'. Orèng sè ta' tennang, odi' polana ta' èsalèneng kayakinan atè. Mang-mang sabârâ, ta' tennang odi'. Sè nyèlèng sèra Allah Ta'ala. Mon manossa ngabâlâ soro patennang, kita nggak bisa. Itu. Panjhennengngan malè ta' mellas-mellas odi' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Pongkowan maos shalawat sanèka. Mubayyidatun lil wajhi, macelleng pangabâsân. Mufarrihatun lin nafsi, bhunga, odi' bhunga. Bânnya' manfaatna. Mudhibatun lil kasal. Dhâremma, ta' nakal pasan. Biyasana kan nakal sè jâgâ malem, nakal sè ibâdâ, lantaran bânnya' maca shalawat, pas kenceng, ya. Nemmen ta' bâli ghânèka. Pas senneng. Dhâddhi parangsang kaangghuy pasenneng ibâdâ, pokoknya maca shalawat. Kèng pamornè niyatta. Dhâremma sè maksod niyat sè murni, pokok niyat ngabâlâ ka Allah Ta'ala. Macana kan parènta dâri Pangèran. Ghânèka dhâddhi parangsang sakabbhiyânna odi' neng alam dhunnya. Artèna dhâddhi parangsang kasennengngan odi' è alam dhunnya senneng, lebbi neng akhèrat. Coma kabânnya'an orèng kan sè pakasè lako ghânèka. Ètampèk orèng. Kalakowan sè bhâghus jâ ta' paju ka orèng. Jâ ta' èbâghi bi' sètan, ta' pernah èbâghi salamolla bi' sètan. Èlarang kerras alako bhâghus. Coba kalakowan jhubâ' ghâr-ghâr. Iyâ, mon terro lebur alako bhâghus, iyâ mèkkèr. Iyâ mèkkèr kalakowan bhâghus, mampatè kan di-dhibi', ta' kadhâng neng alam kobhur. Neng alam dhunnya parèngaghi bi' Allah Ta'ala senneng apa. Pas coba buktèyaghi, pasan kan sanèka. Ngghi pas ongguwân mon nyoba, jhâ' patanggung. Ngghi padâ bân rèng lapar, lu kok arasa'an nèko. Kita kennyang coma ngarasai. Napa toju' jhâ' ditolèya. Sanèka carana. Toju' pas sanèka. Buktèyaghi, bisa. Dâ' samponna sampèyan abuktèyaghi, andi' pendirian sè kowat, bisa. Nèka sè penting, odi' neng alam dhunnya. Andi' kayakinan sè kowat. Ta' osa kasoro ya. Allah Ta'ala nyèlèn kayakinan ka sampèyan. Nyaman sanèka. Mon orèng nyoro ta' bisa, kan? Nolongè kasèhadhân, syariatun li sadri. Nèka bânnya' masalah. Atè selalu senneng. Jembhâr atè. Dâ' remma jembhâr atè. Makè koca'è jhâ' orèng sè ngoca' itu lebbi bhâghus tinggal. Mon ta' bisa, mon sampèyan mon ta' bisa ngoca'è, mon ta' bisa lebbi bhâghus ka orèng sè ngoca' sampèyan, berarti sampèyan maca shalawat ghi' korang lagi. Padâ bân orèng adhâ'âr ètanya'aghi ghi' peddhi, tabu, oh, korang lagi andi' peddhi. Ghânèka. Ètanya'aghi, ètanya ka sèra. Engko' rè pola bânnya' maca shalawat paghi' bellun. Mon ghi' pegghel ko' jhâ' orèng, berarti ghi' bâghâ maca shalawat ghânèka. Mon ongghuwân ta' kèra pegghel, ta' nèser. Sèra sè ngobâ? Allah Ta'ala, ta' bisa ngobâ dhibi'. Anapa ma' èobâ? Lantaran patuh ka atoranna Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ngobâ. Wa in tuti'uhu tahtadu. Bân mon patuh ka sang atoran, èobâ dhiko. Conto, kan lapar, cè' lapar, kan patuh ka atoran sè bâdâ è roma. Adhâ'âr ngènè, tong abi' sapèrèng possa'. Jhâ' rèng patuh, ya. Rata tèko tinggal è marèna. Nga' nèka cara. Lantaran patuh, ta' rata nèka sah. Dhâddhi torè buktèyaghi ongghu sampè' nga' nèka. Dhâddhi parènta dâri Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," dhun Pangèran, bâ'ân nyemma ka sèngko' jhâ' kala' ya-kèya. Ongghuwân malè bâ'ân andi' pandirian sè kowat. Kèya mon ta' ongghuwân ta' bisa. Korang sè padâ nyarè korang. Wah, bocah, ongghuwân, parasa'aghi. Dhâddhi, masa orèng bingung, kan ta' bingung, ya, ta'. Bi' neng akhèrat, neng akhèrat nèka bingung, ta' ngombârâ bân, ta' bingung, kan. È dhunnya kèya. Èpalaèn total sampèyan bi' Allah Ta'ala. Kor patuh ka atoranna Allah Ta'ala. Sèra sè malaèn? Allah Ta'ala. Ta' bisa malaèn dhibi' manossa. Mon bisa malaèn dhibi' nyaman. Tadâ' orèng sè ta' nyaman, nyaman lebbi, kan sanèka. Tapè lantaran patuh ka atoranna Allah Ta'ala, sampèyan sanèka. Mughadziyatun lirruh, dhâddhi seggherra ka erroh. Munawwiratun lil qalbi. Nèka Halimah salawat. Hafidzatun lin ni'mah. Nikmat-nikmat sè èparèngaghi Allah Ta'ala ta' èlang. Dhâddhi sè maksod hafidzatun lin ni'mah nèka, sampèyan aromasa atas paparèng Allah Ta'ala ka sampèyan èghârsa kabbhi, èrassa'aghi. Artèna jhâ' bhâkal ngarassa'è nikmatta dhunnya sampèyan. Mon ongghuwân maos salawat, bhâkal ngarassa'è nikmatta bhâdhân. Èrassa'aghi kabbhi bi' Allah Ta'ala. Sabhâligghâ orèng mola nakal ta' ngarassa'è nikmatta dhunnya. Dhâddhi orèng nya' dhunnya malarat sè ngarassa'è nikmatta dhunnya. Malarat la. ta' padâ. Orèng sè ngarassa'è nè'matta dhunnya bân sè ta' ngarassa'è nè'matta dhunnya ghi' ta' padâ, jhâ'. Ghânèka rassa ta' bisa èconto'aghi, pon. Kalakon biyân dhu kalè paonèng bi' Allah Ta'ala. Rassana ta' bisa èkacarèta. Kodhu èkalako. Bicara. Jalibatun lil barakah, orèng ahli maca shalawat. Tempat-tempat sè èlakowè maca shalawat laèn, sejuk, senneng. Engko' coba maca shalawat è roma, bânnya' laèn rassana. Mènta na'-kana' kènè' kersa. Ollè rèng towa. Iki kersa jebbar, na'-kana' kènè'. Sabhâligghâ, naudzubillah, naudzubillah, tempat-tempat sè ta' èpabânnya'è maos shalawat, sè la ghâbâghâ, salekko na'-kana'. Na'-kana' kènè' salekko. Pegghel, ngamok terros kadhâng. Ampon rèng towana takar rèbu, sè ngabâs ana'. Jârèya ngabâs ta' anu. Ta' èpabânnya' maos shalawat. Salekko kan naosana nèka. Mara rèntiyân na'-kana' bânnya' èngakaro, rèng towana ta' ngartè. Kan na'-kana' sejuk pèkkèran sanèka. Iyâ, to, Ki. Bânnya' maos shalawat. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Sanèka. Mub'idatun lisyaitan. Sètan ta' èpasemma' bi' Pangèran. Kan nyaman mon ta' èpasemma' sètan. Orèng ahli maos shalawat, sètan ta' èpasemma'. Senneng odi'. Sabhâligghâ mon kalangan dâri kobhung bi' sètan. Lè kobhung sètan, ghi' nyaman, ghi' ta' kèra nyaman. Pegghel, na'-kana' nyèksa, saporong ta' nemmo nyaman. Sakejjhâ' la salam sotong, lè kobhung sètan. Rèng ta' mencet, kowe katokar biasa. Mon kobhung sètan, dhâddhi sanèka orèng. Dhâddhi sètan kok èpajhâu bi' Allah Ta'ala. Tenang, Mas Udi. Tao orèng nyarè senneng, jhâ' nyarè senneng. Jhâ' kajeng wis sanèka. Muqarribatun lirrahman, semma' ka Pangèran. Nèka orèng ahli maos shalawat. Dhâddhi, èpalaèn total orèng ahli shalawat nèka. Iyâ, la èpalaèn, pon. Iyâ, la èpalaèn, ghânèka. Lha, sampèyan sè ngrassaana ka ghânèka. Kodhu pasadar, sè maksod èpalaèn total, kodhu pas ahli dhunnya pon total. Senneng pokokna ka sè dhunnya. Bânnya' orèng nya' dhunnya ta' senneng. Kan bânnya' orèng nya' dhunnya ta' senneng. Anapa? Kèng jhâ' rèng ta' ahli shalawat. Orèng sè ta' paham, jhâ' ta' paham. Pa' duka ka ghânèka, mon ghun senneng-sennengan bân engko'. Coba kabbhiyâghi maos shalawat, onèng biasa. Sè maksod ngabbhiyâghi maos shalawat sanèka, jhâ' mendem. Usaha sampèyan setiap detik jhâ' loppa Ghustè Nabbhi, nèka ngabbhiyâghi. Maka sampèyan jhâlân lanjut, toju'. Terros sanèka. Buktèyaghi, Mas. Dhâddhi bânnya' keistimewaan-keistimewaan sè èparèngaghi neng alam dhunnya bi' Allah Ta'ala ka orèng sè ahli shalawat. Ta' osa so'on, pagghun èparèngè Pangèran. Mènta ta' mènta èparèngè, masalahna ghânèka. Ta' osa takar nyo'on, yâ. Cettan jhâ' na'-kana' mangkèn otomatis ghânèka. Dhâddhi, atawassul Ghustè Nabbhi nèka salanjhângnga nèka kodhu lèbât Ghustè Nabbhi. Sajhâng-lanjhâng. Ghustè Nabbhi sè 24 lèbât Ghustè Nabbhi kabbhi atawassul. Nah, ini ya. Manossa ta' ghellem sadar. Manossa ta' sadar. Torè buktèyaghi, sè ngrasa'ana sampèyan, mèlè ta' dhâ-nèdhâ. Sè bânnya' kan pon dhâ-nèdhâ. Ro bhâbâng yâ orèng ibadah. Mon ta' ngabbhiyâghi, ngabbhiyâghi sampèyan èberri' anu bi' Pangèran, berri' kajhâuwânna. Nyaman sanèka. Pon sanèka sakadhâr penjelasan, semoga manfaat. Salam, salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.